Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no kuv qhia peb tải download ứng dụng nrhiav nyiaj uas tso tau nyiaj los tiag tiag na, nej saib rau no na. Nej tsis tau tải ces nej mus nkag rau lub CH Play lub no, nej mus sau hais tias, nej sau yog tias Lucky Web no yom. No yom, ces TR sau yog yog npe no na, ces nej tsis mus ces pom ib teev dej yom no ces nej tsis tau cài đặt ces nej cài đặt, cài đặt qhov no. Thaum tas ces nej los mở. Ces nws yuav li no yom. Ces thaum nej nkag los ces nws yuav zoo li no ces lawv yuav tạm li 50.000 xu, 50.000 xu, 50.000 xu ces nej tau li 21 txheeb no yom. Nej saib cov no kuv twb tau li 205 xu, twb tau 94 txheeb na. No mas kuv nyuam qhuav tải xwb na yom, kuv nyuam qhuav ua tau ib lub, twb tau 94 txheeb. Nej ua ces nej mus lub, nej tsuas saib qhov yam pom lub daj daj, ces nej nias saib quảng cáo no. Thaum nej saib quảng cáo no tas ces nej nias qhov no ces nej yuav tau li, tau 9.000 xu, 9.113 xu ces tau li plaub txheeb na yom. Ces nej rov qab saib qhov no ces, rov qab saib ntawm no ces rov qab tau nyiaj na. Thaum ces nej rov qab nias no ces saib tau tsev txheeb ob tau 3.000 yom, tau 3.200. Ces no ces nej rov qab nias ntawm no, thaum nej ua los muab ntau ntau lub ces nej saib xwb yom. Tsis txawm ntawd ces nej nias qhov no ces yuav tau li ob txheeb yom. Tas cuaj feeb no rov qab nias rov qab tau nyiaj yom. Ces nej rov qab mus rau tom no. Peb sawv ua ntxiv ces nej mus rau ntawm kab hauv no. Ces ntawm no yuav muaj theo thời gian no yom. Thaum 1 teev txog 2 teev ntau peb cas ces nej nias qhov saib video. Các bạn ơi, ngừng chơi những trò chơi tiền giả đó. Thaum nej saib kom kov tas ces nej rov qab nias lub no ces nej tau peb txheeb no yom. Ces nej kwv saib cov muaj qhov ntsuab ntsuab yom, cov no ces nej saib tau, ho tseem ib yam cov muaj yam cov no ces tab tom tsis tau tau. Ces thaum nej nrhiav tau ces nej, thaum nej tau nyiaj ces nej mus rho nyiaj no yom, nej nias ntawm qhov no rút tiền. Ces nej, thaum nej nyuam qhuav tải los ces nej tau nyiaj, nej tau rút 1.100 miễn phí os. Ho thaum nej cov xu tau li 5 triệu xu na yom, 5 triệu xu ces nej mam li rút tau 2.300.000 txheeb los rau hauv nej lub ngân hàng, lossis nej nạp thẻ điện thoại los tau, thẻ điện thoại thiab, thẻ điện thoại los tau, nej nias ncaj qha nej tus xov tooj los nạp nias lub no, nej mus rho rau Zalo Pay ces nias lub no, nej rho mus rau ngân hàng ces rau lub no. Ho Momo, Momo ces nej nias rau ces nej nyiam rho mus rau lub ces nej rho yom. Ntej kuv yuav rho ib txheeb tias rho tau tiag tiag los tsis tau rau peb saib, kuv rho txheeb no. Ua ntej kuv mus kiểm tra kuv lub ví Momo rau nej saib rau nej thiaj paub hais tias rho tau nyiaj tiag los tsis tau. No yom, nej saib kuv cov xu nyiaj na. Kuv xu nyiaj yog 3.200 na yom. Ces kuv mus rho, kuv mus chuyển los hauv na, kuv mus rút hauv no los, kuv mus rút rau nej saib. Ces mus đổi qua, kuv đổi hauv lub ví Momo yom. Đổi qua. Ces nej lub ví Momo ntawm no yog rút los rau nej lub ví Momo, nej saib pom lub Momo no. Ces nej lub Momo nej đăng ký lub số điện thoại twg ces nej rho số điện thoại ntawd xwb. Ces nej saib, đổi qua, xác thực đổi qua, đổi qua thành công, đổi qua. Quà tặng sẽ được gửi trong sau 1,3 ngày no, ib hnub txog peb hnub no yom. Làm việc mam li tau no tab sis lawv hais ntawd xwb ib pliag xwb lawv twb koom rau yus lub vis MoMo nej saib. Nej saib Zuk đang duyệt. Nej thaum nej mus saib qhov tias Zuk tau los tsis tau nej saib qhov tias lịch sử. Ces nej yuav pom ntawm no tias yog tso tau los tsis tau no yom. Ces ib pliag tau kuv mam qhia rau nej. Ces nej los saib li no xwb. Ces nej saib, nej saib zoo li ba bốn phút lawm na, ces nej mus saib, ces nws Zuk tau nyiaj na. Nej saib na, nej saib na, tam no twb Zuk tau na yom. Nej saib qhov lịch sử, đổi quà thành công no yom. 19 giờ 15, ngày 26 tháng 9. Nej saib saum no, thứ hai ngày 26 tháng 9 na. Ntawm nej saib twb thông báo nhận 1,100 đồng, 1.100 đồng từ Nguyễn Thành Long, Nguyễn Đại Xiên no yom. Nej saib cov xu nyob hauv, nej saib ua tas cov xu hauv vis MoMo na. Đã nhận, đã nhận quà. Nej saib ua tas peb txheeb, peb txheeb peb puas, peb txheeb ob puas tau plaub txheeb. Ces tau nyiaj thiab, nej kav tsij rau siab ua na thiaj tau nyiaj. Ces nej kws saib video, saib video, saib video kom txog li 5 triệu xu ces nej tau 5 triệu xu ces nej Zuk tau 2.300.000 los rau nej thẻ ngân hàng los sis nej vis MoMo ces nej rho coj los siv yuav kiag npias haus thiab yuav kiag xov tooj siv ntawd ho yooj yim tag npaum no. Tseem tsis ua ces tag li os ne. Lub no thiab, tseem tshuav lub no tsis tau qhia, lub no twb, lub no zoo ib yam lub ntawd thiab. Lub no thiab, lub no twb zoo ib yam ntawd thiab. Lub no twb zoo ib yam ntawd thiab, lub no thiab. Tseem tshuav lub no thiab na, lub no thiab, tag nrho cov no puav leej yog tib siab, nej xav paub nej sau ntawv kuv mam qhia nej. Ua cov no tag nrho, cov no ua tag cov no ces nej nplua nuj ho.